sel aastal lubati kostüümisõitu. Emotsioonide pärast. Miks teie arvates peaksid kõik inimesed tulema horse show'le? Sest horse show on lahe ja seal on show programmid ja seal on igat lahedaid asju ja lastele mingid laste korrused ja... Ja seal on meie lahedad hobused. Jah. Ja kõik välismalt tulevad ka. Horseshow'le peaks inimesed tulema kõik selle pärast, isegi need, kes ei ole hobuse inimesed, et meil on väga äge showprogramm, väga ilusad hobused ja tõelised emotsioonid. Miks peaks tulema horseshow'le? Vaadake vanu videosid, kus on horseshow parimad hetked ja kus te näete, kuidas inimesed naudivad seda kohalolekut. Ja tõesti tipphetked on horseshow'l põnevad. Sinna tasub tulla ka neil, kes väga palju hobustest ei tea, aga oma emotsiooni saate te kätte nii või naa. Seda lubavad korraldajad ja lubavad ratsanikud teile. Horseshow on Eesti hobumaailma kulminatsioon. Praegu on küll meistrikad, aga horseshow on eriline emotsioon. Kõik peasid tulema sellel aastal horseshow'le, kuna see on elamus. See on elamus nii ratsutajatele kui ka muidu hobuvõõrastele inimestele. Nii et olge kohal!